To pudobo are are iyot. Ekka hoisa. Milegune hingiri thana dorkar. To pudobo dokke ona dorkar. Nahi aro hi ona dorkar? Ekka hoisa, murubbi. Mo pudobo dokke ole to songsar no thebo. O, songsar no thebo. Uju joli jabo de hacchi ai. Ekkan hoda ede. Mata pita bhai bon mile rokter badon, judiyo sinno hoi nari karon. Mane ma bap bei bono ek rokter badon ai de, ek rokter ban. Judiyo bile sini jai, seni bile bek miler karon. Oi. Toma pobo loiyo ghor songsar sini gelo de. Je mile harone noni o. Mile harone to. To milegune sunile bejar pebak. Ene do bekkuno haram noi do. Uju hoda bejara hebar age. Oi, oi. Ini ole bande, bande, ar bakka de, bakka. Buddho, oi, oi, hoye de hi mane, miler mon bile debotayo buji no paron. Oi di, oi di. Debetayo bile duri no paron ne o. Oi, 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 oi. Miler mon debetayo duri no paron, manobe hudu duri paribe gai. Oi de, manobe hi bujiba? Ei gome thana hocche ai, nole songsar joli jabo goi. Karon mile ok morot ok ekhono ek soman noi to. Ek soman noi, o. Hone hon kustun hocche, hone, oi, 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 hon jolostun hocche, hono thik nei. Ekdagi je gom agon do, ekdagi mile gom oleyo. Mileo ser jada agon, oi, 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 oi. Jada agon do. Oi, oi, oi. Buddho somoy ali mo gom elak do. Ekdagi harap elak do. Oi. Harap pune Buddhore bodnam gocchon. Te gom une Buddhore seba gocchon, no? Seba gocchon. Te ikkuyo jiun gom, siun bhante un dole dale seba goron. Oi, oi. Jiun harap siun dejan noi. Oi, oi. To pudo dokke un ayo. Ona, bana taro noi, bohut gila kaje guri. O, bohut gila ke. O. Ei na de Buddho amolot iye, Sriman elo ni, oi. Madamottun iye gila koi. Buddho amolot Sriman elo ni? Sriman elo. Oi, gila koi madamottun. O, to hiye lago dud dan do. Nuno jibu. Bhante sesi, ek duje sogon noi to. Te aro, aro. Te oni. Aro. Te hina hoide Uttora hina hoide honokke oi to. Gom hina hoide sebugi elo. Gom sebugi elo de. Hi guribo ar? Mile mon debe dayo jadon duri no pan, manobe hena duri bagai. Oi. Jabani sade? Songsar bek jala bala oi jalloi. E bhante dole se. Laj gore para do, ek duje sogon loi to. Iye, ittun baja jabo goi aro. Hon bhante duri nijeyon, amaro laj gore para. Jogar iye lak pelonge. Se milebo sorbore. Wah. Jaboni? Ami to bijo uritte aro. Hottun duri nijeyon. Ami pijor uritte mane toma adamot duri nijeyon de guri. Mane bhante iye mili. Te bujje hoide, a mo pudobo bode none hoide. Te milegunore news dette, senokke bile no obar, ghor songsar bile bangi jebo. Bujje di age do je gom age. Jabo ni? Sada side lokki. Jabo. Jabo. Te ta pudobo ekka salakke obode ai. He? Te oye gom lakko, bekkunor sotto gyanan udoyok.